Sapa sapa no good o. E no dey look face o. Sapa sapa no good o. Person wey sing this song, wetin e be dey even think? Wetin give am that inspiration wey e sing this song? Don red like red. E don choke. Na so e choke o. So sapa dey follow catch rich people. Eh? Sapa don catch chief priest now. Cubana Chief Priest, una sabi am, wey dey do enjoyment minister. Na him be minister for enjoyment. Na him dey do this one. Na him sabi chop life. Sapa don catch am. Ah! Hey, my people, no be small matter o. Una know say Cubana Chief Priest, all these days, since last week o, if not 2 weeks ago sef, him dey waka from one country to the, na so him dey give us updates. So, the last one wey I see, him bin go Greece, from Greece, him enter London, from London, he go one French country like that. Now, sapa don go hit am there. Eh? Then him go chop. E forget say dry season go come. No be only rainy season o, follow dey. E go chop all him money for rainy season. Now wey dry season don catch am now, e no get wetin e go use sustain himself. Wey talk say no be to get money be am o, you sabi chop life. Now wetin don happen? E don chop him money finish. Now life don turn back dey chop am. Sapa don hold am. Ah, and e no hold am for Naija o, na for another man country na e go hold am. How e wan take come house now? Oh, my people, una hear first from Cubana Chief Priest. Me no just be like say I just come do amebo. I just come talk. I don't know wetin I dey talk. Me know say before I talk something, I dey get facts. So una watch am first for video. Sapa. Chai. Una remember now, Cubana Chief Priest always talk say, ah, enjoyment choose am o. Make you just know this one, make you know peace. So e dey tell people say na enjoyment na him choose am, no be him choose enjoyment. So make people know that one, make you know peace. Now when enjoyment don leave am now, enjoyment no choose am again. Wetin go come happen? Una dey imagine wetin I dey imagine. Like, wetin go come happen as enjoyment don leave am body now? E get that day now, him go lunch. Na oyibo man come dey serve am. Like, ah, you go lunch, go chop. Oyibo man then dey open champagne for you. You no know say na money be that one. When you dey chop money up and down, you dey dey busy, you dey cruise, you dey do this one, you dey carry cruise, you dey carry boat, you no know. Him come talk say, ah, him dey chop lunch o, that him dey live luxury for inside French, for Monaco. Him dey Monaco right now. Now, you see where the Monaco don carry am go. E don carry am go gutter. Sapa don hold am inside there. Person wey use mouth say which kind overdose enjoyment this one, that him dey choke o with serious vibe, say make person help am, make person please call 911, make 911 come help am, him need help. Now, you sure say we no go call 911, wey 911 go help am, make dem carry am come back Nigeria, even though na for to put am on top of plane. Hey, but God no go allow that one o, say dem go tie am now on top of plane. Where dem go come keep him madam first? This one wey sapa don hold. I know how the country be now. Dollar don increase, euro too don even increase. Even people wey dey use pound sef, e don even follow increase. So how you wan take settle? Abi that one you go call your oga wey be Obi Cubana, make we know first. Our bros bin go party for Ibiza. Na him come talk say, ah, we partying till morning o, in and out. Eh? You dey party from night till morning. For which money? Now the money don finish now. Eye don clear. Money don finish. Eye don open. Person wey talk say enjoyment too na investment. Enjoyment too na investment. Now, wey you don chop your whole money, you don invest in your body. You say na enjoyment na investment now. Say na the one wey enter your belle, na you go carry go. That mean na the one wey enter belle, na you, if you kpa, na you go carry go. Now wey he never kpai now, wey the enjoyment don finish, the investment now don finish. Where you wan start from? Eh, my people? Well, so na wetin happen, I dey tell una. So people wey dey sabi chop say, eh, tomorrow wake up himself. Na tomorrow don come now, so for Cubana Chief Priest, e no get way wey go find out. Suddenly, people sef for even comment section, people sef for even inside comment section, the other one come even tell am say that him get 12 hours shift for home care, that him go even start as soon as possible sef, ASAP. Say make e go do that one. The other one say make e send Aza. Na account number be that to make e wire am small money. The other one say him get 5,000 and make e send account number, make e give am. So people, the other one, ah, people come dey laugh now. Say Sapa no fit hold am. The other one say, Cubana, the Chief Priest, na him role model, so Sapa no fit hold am. The other one say, ah, oga, your face no show, your shoe no shine, no. For na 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 wey just talk say Sapa don hold am. Eh, una see people, people now don dey laugh am o, they don dey laugh am seriously. Hey. If una sabi Cubana Chief Priest, make una help am o. Even though na to call Obi Cubana, make una call am o, make e help am o. Make e no go remain for oyibo man country, make e come back for house. At least if e come Naija, at all at all, e no get where e reach, e go see food chop. So make una use this one hold side there. I go see una later for my next video.